Oyo kwirania koboko asia mateni goyore ne kirenga kyogosira abalinse korwase ward ya Busamaro imeye bunge ya West Mugrango county ya Nyamira de Clark Momanyi emori abwatagete ogosira gwechi uniform gocha sabana ensemeli kanisa ya SDA na boigo ogosira ya mateni ndagera ime yanyagena kwanekekyo nigo baragiria bokongu oborayo bube bole ase ward ya Busamaro ase ogotatwara chibara amache na boigo okuborwa kwa magenderero muriketo Stephen Nyarike Mbunde na mange Munenjere ya moyo kwirania okoboko ase amate oyore no kugania okuyago cha Busamaro omoskede krakyo yagi nigaendereire ne siro yae ase ebinyoro biraro ase ward ya Busamaro Aseritkoria Chumamosi nigo moskede krakyo yagi masira arwete uniform gocha ase kanisa ya Adventist ya Boruma munenjere ya moyo gosira abana ba Pathfinder irio kwegendereria naira neri nyasaye mbia mono wetra so murayo ito de Clark oyagi aso gotoinyora ekiagera ase kyobegeito na ekekia ambassadors nairo beiro mweshimiwa mutangani gotoinyora una abana kwaya ba ambassadors nchebuno murai naira neri nyasaye mbia mono naende ngo komusabira amaya murocho yagi kasne yako mo getabo esa modo taba ina bawo ina bandani ese kanisa beke ke ukwa tusa no bakora bokwa kwa aure kurasa matanga renge omashindwa tuma uchiro naendo totari nande twetera tubakwa ngetari asi yako actually njengo taro buno burai bwa Busamaro kene pyo murai ro bisiare ndoro chimagendera tokoreire togosaba murai yagi anyare ko tokonye ndubuna jensi atokonye none gasi kuchimotu wegana ndandira boigo kerekie kioni go asirete yamate esreti yabancho babo babere ase kenyoro kyanyangena ase nanete boigo bituma na mabere munenjere ya moyo kubasukia bosi obwemero beriyo kobayenia asa magita ngoro kwa Mheshimiwa de Clark oyagi mwana chochi oyagi kurwarikia ngida tigana ndeli tangana kabisa ngagira abantu babintu babo Busamaro na abantu babintu babo West Mugrango na Nyamira yitenki mambo yemono ase amasabi mogendera goto bekera mo especially abana ba involved diaspora gaiga ono munenje kurwega chinsi chia Michael aiga America ande ngo bakira mbiye mono na kubatevinga gendera gotusabira gotambe anene mono tiga tumengora yane guchioso asa bamintu bagendera basiriria bamwabo na ndirinde ngosaba barai bande bamintu mwensi esimure togendera ko tegetana na kugendera ko beko koboko asa bamintu bali batakitokugani gwito gusogusira gwito ekereke kioni go bagenderere koraga bokongu ogotaboro kwa magendero anene mono wase ward ya Busamaro gento kyagerere basabira abamenyi kwereka ingango chenchi bare oborai bwa ward ya Busamaro ime bunge ya West Mugrango Ikiyoka na kitolele Busamaro yeto kitara salia unajua chile yako Busamaro wale paranji esu aje kwa mabi leto ngobyo paranji okoni boyo bantu bali wate ndane jambo ono abantu babi mwisho ya Busamaro ko umuga tani musabe ndio karoro kisare kumba kai mte kisare iseka tsana ndane ya kwa lakini mo kirai eso kalikuwa haya ni parambe para kisai eso ndio kani sema na ile kilega ni ndio bata mara ya baya kama sete chini usema na bani naketa hali kugo mugore mule ndio kana mama tunamokana mwanangu mayo Stephen Nyarike Mbunde Ensoko TV West Mugrango.